ma lumaluan ijuk. Tangkas do tutu dipoda si Raja Batak dohot di Samparna. Asa marbisuk, marroha, maradat, maruhum, marpangku. Antong ala marmula do sude na di portibi on, baen damang ma jo gondang mula-mula i. Mauliate ma amang. Asa songon nidok ni situatua do. Eme Sitamba Tua parlinggoman ni siborok. Debata do sidok tua, horas ma hita di parlinggoman. Antong, baen damang ma gondang somba, asa marsomba hami tu Amanta Debata. Mauliate ma tutu amang. Asa songon nidok ni situatua do. Binoan tano liat, baen panguhatan. Molo ro tutu na godang, bolu sompat ma. Asa liat ma panggabean, liat nang parhorasan. Baen damang ma gondang mangaliat. Mauliate ma tutu amang. Ya, biar. Baen hamu gondang liat. Liat ma tutu panggabean, liat ma parhorasan. Amang Pandandaru. Ya, ya, amang. Naeng mangulungi utang ma hamu tutu. Asa songon na nidok ni situatua do. Tingko ma ingkir-ingkir bulung na i rata-rata. Sude na sangkap hami sai pasauton ma Amanta Debata. Emma tutu. Sahat di solu sahat ma tu partingkian di Tigaras. Sahat ma tutu hita leleng mangolu. Gabe jala horas. Emma tutu. Baen damang ma gondang sitio-tio, padomu ma tu gondang hasahatan. Mauliate ma.